Hello viewers, good evening. Etia moi short video ekta banai ase. Short video ekta banai na apni khan ke olop jaga dikhai dibo. Moi la ghor bi kina ase, olop dikhai dibo de. Etu ase moi la back side te, moi la room tu. Bosti manu ase, etu para chutu banai na ekdam simple para buhi ase. Etu khan ase. Etu tu bishi purana hoise. 20 years ena hoise toh, etia toh bura hoise ghor bi. Notun banabo time hoise. Aro ena ase surrounding tu. Etu ase. Aro church bi bishi osor te ase. Toh church bi olop dikhai dibo apni khan ke. Church tu ena ase. Under construction te ase. Etu bosti te chutu manu para dangor manu tak kiman ase. Sob manu bishi hard work kuri ase, bishi struggle kuri ase etu complete kuribo karne. Hoile bi bosti chutu howa para moikhan napari na ase. Financially moikhan bishi dukh pai ase. Hoile bi para tak moikhan joldi khotom kuribo karne try kuri ase. Sabi na ase. Etu karne apni khan bi kiman jon sai ase etu video tu, apni khan la prarthana te madad kuri de koina janai di ase. Sabi. Moikhan para tak church tu 2-3 years major te khotom kuribo karne try kuri ase. Uphale jai na alag side dikhai dibo etia. Side para tu ena dikhi de. Etia ena jai ase. Aro uthabole ase. Toh poisa nathaka para enaka halfway te ase etia bi. Sabi. Etia toh olop bosti la view dikhai dibo de apni khan ke. Ena ase de, moikhan la bosti para view dikha toh, moikhan la bosti la toh. Ekdam Amazon la forest te thaka nishina dikhi na. Etu ase de Signal Mountain koa toh. Moikhan la range te sobse ucha wala mountain etu ase. Ena kuri kuri na etia aro Nagaland side te pahunchi ase. Moikhan la bosti la view ase etu. Etu ase. Toh aji karne emane shoot kuri ase. Kiman jon saise, morom para subscribe kuri dibi de koina janai di ase. Thank you for watching my video.